Hola mi gente, el día de ayer estaba navegando por las redes sociales y de repente me encontré un video de una persona que le echaba agua a un vaso y le sacaba sonido al agua con el vaso. Yo lo voy a tratar para ver si es cierto, pero lo voy a hacer con otro tipo de cerveza, una que le robé a mi sobrino el tacuache. A ver, vamos a intentarlo. Marica quiere, marica tú, marica yo, marica jaja, marica quiere, marica tú, marica yo.